Untuk kita adik-beradik, seayah sama dek kandung. Nilai hubungan adik-beradik kalau ayah cuma dela tiado. Hanya kita adik-beradik lah keluarga dan adu. Tapi kalau jo adik-beradik kita indak sesuai, jo adik-beradik kita basalah paham, jo adik-beradik kita indak basapuan, jo adik-beradik kita indak nyoba kumpul, siapa keluarga kita lai. Kadang-kadang katiku sanang, kita berubah. Katikulah kayu, kita sombong. Kadang-kadang karena dek harato, kita basang keto adik-beradik. Dek iriati, kita buruan puluh adik-beradik kita suram. Dek terlalu percaya jo asung pitana orang, kita fitnah adik-beradik kita. Sifat jo tingkah laku dari kita nan bermasalah. Tapi kita buruan puluh adik-beradik kita indak memahami kita. Banci kah kita, indak suku jo kita. Padahal kita surang dan mengasingkan diri dari adik-beradik kita. Wah katu kete. Kita serumah, makan sapir yang basamu, lalu sabanta basamu, manangi basamu, galak basamu, basampi-sampi balapang-lapang. Tapi lah gadang itu sadonyo indah ado lai. Apulai semenjak ayah jo mandeh latiado, kasadonyo ilang. Jo adik baradik surang pun indah akur. Karena-kanalah, kalau suatu saat nanti badan lamah indak badayu, wakatunya kita dipanggil dengan kuasa, nan kau mau urus kita adalah adik beradik kita. Ingatlah, sampai kapanpun ayah dicancang indak kaputuh,